皆さんこんばんは、はなチャンネルです。今日は皆さんにエビちゃんのすごく可愛い霊気を紹介したいと思います。それでは動画をどうぞ。
So hi, how was the video? We have sub channel and you can access from the overview column. Please subscribe this channel and also sub channel. Thank you.